a kada vidi me. Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu radimo reakciju zato što eto odlučio sam da dam još malo kontenta ovaj tjedan. Iako će izaći još vjerovatno 2 videa ovaj tjedan i možda bude neki live, ali nema veze, neka bude još kontenta, neka ono bude neka leti taj kontent van, znate ono da bude se šta gleda ne bilo pa ne snimaš ovo duže vrijeme, šta je to, neka bolje da bude nek da ne bude, jel tako? Tako je, može. No dobro, u današnjem videu, mislim da će biti čak zadnja reakcija ovaj tjedan, jednak nešto jako, ono, ne zađe onako jako zanimljivo. U današnjem videu reagiramo na pesmu Naivna od Sloba Radanovića. Reagirali smo na njegovu prvu pjesmu koja je ikad izbačena, bila je Kocka. Ja sam naknadno saznao da je to vezano uz Kiju Kocka, da su oni bili zajedno ovo, ono i te neke spike. To nije ni bitno. Danas reagiramo na njegovu drugu pjesmu, Naivna, koja je izašla jučer. I tako, to uskručna Milan i to sve sjajno. Vidim dosta komentara, kaže kako govore da je bolja Kocka, da ima super glas za pjesme, ali da pjeva neke gluposti, da je propast, bla bla bla, da nije svjestan kakav glas ima, da glupi na gluposti, ovo ono. Mi smo tu da reagiramo na pjesmu, tako ću ja ostati na pjesmi, znači bazirat ću se na pjesmu, kako zvuči, neću ja ulaziti u ništa duboko, jel on treba nešto, jel ne treba, to nije moja stvar, ja sam tu da reagiram na pjesmu i spot, tako da molim lijepo uz dužno poštovanje svi koji će nešto pljuvati ili nešto, unaprijed da znate, sam sam tu da reagiram na pjesmu, spot i to, ništa me drugo ne zanima, ali naravno vi možete napisati dolje u komentare neku priču, ovo ono ili nešto šta god, uvijek je poželjno i uvijek ću zahvaliti na tome, ali bez daljnjeg duljanja, idemo mi u reakciju. Može. Sloba Radanović, zove se pjesma Naivna, kao što sam rekao. Glas mi još koliko sam pričao, jebot. Za početak, znači vidim Infinity logo. Ako ova pjesma bude shit, ako ne pjesma zbog njega šta pija, nego pjesma zbog produkcije ako bude shit. Neću ništa da kažem. Kaže ne, krije da želi me. Početak, čovjek se zbegeco, mislim pogledajte vi to, znači čovjek se obuko, vidite tete ga zgodne, neke tete ga tu primaju, ovo ono po sisi, znaju šta ima čvrsto, mislim nije sisa, ono više ruka, a dobro znate svejedno nebitno i ruka mu je jaka, tako ono daš. Uvijek je sama, sa njom je drama sve. Zna da je želim pa ne da, prija joj kada je gleda, prija joj kada malo ne valjala je. Ženo prevela preko voda, mrtvoga digla spod. Ovo sad što je krenuo više ko pjevat, mi se puno bolje sviđa nego ono na početku što je bilo nešto, ne znam, nešto. Puno mi se bolje sviđa ovak kad pjeva, zato što čovjek ima baš glas za pijanje. Na prvoj pjesmi čovjek baš kida glasom, ima jeben glas. Tako da puno mi više se sviđa i puno bolje stoji kad tipa ovak više ima ko nekakvu pjevačko, nešto ko da pjeva, nego ovak nešto što ja znam da bude, ne znam, ovak ko nekakvo repanje, ovo ono slično, puno bolje mu stoji to pjevanje i ja bi mu to preporučio da se toga drži, zato što mu to ide i mislim s time bi onak radio bangare, samo tako. Rodila mama unikat, kažu da nije nikad imala hrabrost da ne bude fina, ona ne bi, ona ne zna, ona ne da je ima. A kada vidi me, a kada vidi me, pada na mene, jer mala naivna je. Ok, za čudo morat ću priznat da ovaj put mi nije da mi Infinity uništio pjesmu. Tako da, obično kad sam vidio Infinity uvijek je bilo nešto ono sranje. 100 kila autotuna. Ovaj put moram priznat da su me ugodno iznenadili. Da nije pretjerano, da je sve na mjeri. Da nije previše i to mi je ok, čak ima i dobro nešto kao promjena vitalna, drugčije da zvuči. Tako da, čak i pohvala za njih, super su napravili. Daću. Opa! Ohoho!
kako ja volim kako ja volim snimat, znate, i pogotovo reagirat ove reakcije raditi. Znači, reakcije su toliko dobre, ja ne mogu to vam opisati. Znači, čujete neke nove stvari, nove pjesme, možda slušat nešto, krenete slušat nešto drugo, čujete nešto što vam se svidi, kojom što možda ne biste ovako poslušali. Pored toga, spotovi. Svašta vidite, lijepo za oči, primamljivo za život, kao što vidimo, jako lijepo za oči, vidite ovaj tu fini rez, vidite. Znači, nije moglo biti više 90 stupnjeva. Ova je tu, moram priznat, malo prešla 90 stupnja. Ovo je negdje, šta ja znam, nekih 100 stupnjeva, 105. Znači, mala išla tu negdje 85, 80 i onda je išla 105, znači ono za 20 stupnjeva. Ovako ga je malo, ujebate, ovak je malo da ga naš. Jebate, i tu isto ide ovako, znači, ova se potrudila, ali nije se dovoljno istrudila. Ova je na nekoj granici da bude nešto, a ova je već solidna kvaliteta, znate, solidna kvaliteta, znači ima ovako isto tu neki kut, samo više, ovo je više ravnije, vidite, ovako ide malo ravno i onda jedva blagi, a ova više ide ovako, vidiš, ovako zaoblja malo, tako da sve u redu. Evo sad samo slušajte, znači ovaj sad dio koji je kakti kao valjda rap, ako se mora nazvat tako. I samo slušajte kad krene pjevat koja je razlika i kako mu puno bolje stoji kad čovjek pjeva. Pa sad ovo. Znači razlika nebo i zemlja, znači koliko mu puno bolje stoji pjevanje. Čovjek ima glas, to sam rekao u prvoj pjesmi. I stvarno bi čovjek trebao, ja bi mu preporučio da čovjek stvarno radi više pjesme koje se baziraju na pjevanju, da ima takav beat i da radi tek neke lijepe prekrasne pjesme gdje je naglasak na tom pjevanju i izvlačenju, ne znam, tonova i slično, jer to bi mu bilo stvarno ono vrh. Vidite zašto sam rekao produkciju za pohvalu, zato što imaju neke promjene bita, znači prvo ide onak nešto normalno, pa se onda malo brzo pa onda ima nešto onak ne znam sad točno to onak dajem primjer i onda sad ima ovako sporo. Znači rade promjene, tako da je jako dobro. Evo opet promjene. Mislim, svačam zašto su ljudi rekli da je Kocka bolja, iskreno ja ću isto reći da mi se Kocka više svidjela kao pjesma. Zato što, baš zbog ovo što sam naglašao, znači Kocka je bila više, naglasak je više bio na pjevanju i tonovima, zvačenju tonova i potom je bila puno ljepša pjesma jer se baš bio je naglasak na njegovom glasu i baš je dolazio do izražaja i potom je bila puno bolje ljepša zato što jednostavno bolje mu su takve pjesme, bolje mu prijanjaju. A ona mislim, okej je, naš dobra je, okej, ali nije ni blizu ko Kocka. A kada vidi me, a to ne znači da je loše. Kada vidim, pada mene, pada naivna je. Mene, pada na mene, jer mala naivna je. Mala naivna je, tropical life is fun, remember that boys, remember that shift, tropical life is fun. Dobro, toliko od pjesme, ove reakcije. Da režimiramo. Znači, već sam rekao za to, puno bi mu bolje stajala je za pjevanje i puno bolje stoje. Pjesma je okej, više ide prema dobrom, ali puno je bolja bila Kocka mi, bar meni, ne znam za druge. Meni je. Toliko što se tiče pjesme, spot, nemam kaj puno reći, spot je super, vizualno lijepo izgleda i sve to tako, nemam tu šta puno komentirat, ali kao što sam rekao, ovo mi je dosta lošija pjesma spram Kocke,
I da, to je više to. Toliko od ovog videa i ove reakcije, nam se uživali. Ako jeste, lupite like, share, subscribe. Napišite dolje u komentarima na što želite da sljedeće reagiram, slobodno. Ne mora biti pjesma, može biti video. Sad se sjeti jednak video koji moram reagirati, a nisam reagirao. Dobro, bit će to, vjerojatno sljedeći tjedan. Ali dobro, znači, mi se vidimo u sljedećem videu, a do tada lijep pozdrav. Stay tuned za update-ove content koji izlazi i sve to. Sve ćete saznat na vrijeme, obavijesti, sve ovo ono. Mi se vidimo u sljedećem videu, a do tada stay double deberi i uživajte. King of Kings. Spongebob, Gunshot, das Blank und in dem Brand. Gangster Schwammkopf mit der Gun. Spongebob.